أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Leo tsina mada ilo muhimu, très important. Randzo releze bo watukufu, ketsutsaha nike na usiu, au nike neneri, au ketsutsaha nitriye fidjo. Randzo mndru yake tranquille, makini. Ukaye mada ya leo yinu ngiyo na secret zindji swafi. Watukufu, raha ridja ndjo harimwa ye mada ya leo, ikao ye thème, c'est quoi les secrets de sept ? Pourquoi 90 des choses dans ce bas monde est sept ? Même le jour de Qiyama, sept. Pourquoi ça ? Watukufu, ngamdjo nisamihi ni changer connexion pvanu. Nitriye tsa inu pvanu indrwadji. Na wandru wa YouTube, Facebook. Sababu ndrini iliyo sept? Ye hikma hindri? Eyi nitsodja par hasard? Jamais. Sudfa. Itsodja par hasard, muswadafa? La. Kayidjadjo kiri. Mnyezi Mungu kadjufanya ndrongo par hasard. Eka ndami, au wewe, ridjwamba bese ndrongo zadjiri par hasard. Zitsodungana par hasard. Si c'est moi ou c'est toi ou quelqu'un. Sha Mnyezi Mungu, we kadjufanya ndrongo ha par hasard. Wo hamba ukana, إنا كل شيء خلقناه بقدر. Hayina ndrongo Mnyezi Mungu haziumbu ha kudra, na ujuzi, na hikma, na sagesse ilo pvohari. Hayina ndrongo ngizo na ndrongo. Mnyezi Mungu hakaupanga. Ezo apvo kayitsi uka hari inu, peut-être bo fundi yo itsodja par hasard, non. Mnyezi Mungu kadjufanya par hasard. Le sept ciel. Ze mbingu ngizo sept. Imana zitso trois hindri. Sha zilo sept. Ah, bese, yeze ardhwi. Sept. Imana zilo sept hindri bo fundi. Zitso quatre. Zitso neuf. Zilo sept. Ze bahari. Mnyezi Mungu hamba sept. والبحر من سبعة أبحر. Ze bahari ngizo sept. Tsi basi, ze jours za semaine ngizo sept. Ze jours za semaine. Samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, sept jours. Ngizo sept. Imana ze jours zitso huit hindri. Imana zitso trois. Imana zitso 10. Za sept. Ngapvo hikma, ngapvo ndrongo pvohari pvanu. Ngapvo ujuzi na utaalamu, lazima eri darasa wa ndjiyo harimwa omswanifu. Eri darasa lazima ndjiyo harimwa ze secret zahe sept, sept. Mana hindri ni Suratul Fatiha. Risomao harimwa hayina usiku harimwa swala, ilo na sept versets. Mnyezi Mungu tsena ha préserver Qur'an. Hambiya Mtrume, ولقد آتيناك سبعا من المثاني. Rihunika aya sept. Quel? Mungu ha préciser tsena, kadjamba tsihunika Suratul Fatiha basi. Ridosoma harimwa swala ukaya unyi tukufu, Mnyezi Mungu harida préciser. Harimwa aya hambiya Mtrume, ولقد آتيناك سبعا. سبعا. Sept. Rihunika sept versets. من المثاني والقرآن العظيم, ne Qur'an. Yawe Qur'ani, ngiyo unu, Mnyezi Mungu harida préciser ila Fatiha uka sept. ولقد آتيناك سبعا. Yapvo kayitsi par hasard. Yapvo ze sept zinu ngizo na secret ngandzo Muislamu adjuwa. Eka zidjuwa, ngudjo hundra faida. Ngudjo hundra faida, oui. Mnyezi Mungu kadjufanya ndrongo par hasard. Ngapvo faida, très intéressant. Ngapvo bagage, ngapvo ilmu, très important dans ta vie. Ya salam, tsikwambiya. Ika ridjo endeleya, nihwambiye ze sept, ili ridjo ndjo harimwa thème rimwelezeni ndzima ndzima. Ngandzo rizidjuwe sontsi piya. Yapvo tsi ndizo no vumbula basi, sha pvo ngizo zindji. Ngizo zindji. Ye twawafu ngaritufu harimwa Alkaaba sept fois. Imana itso cinq au trois za barindi. Udjamba yo witri trois, badi witri trois yo witri. Cinq yo witri, imana sept za barindi. Ritufu harimwa Alkaaba, ritso utufu kume. Ye mana ratso préciser uka sept basi. Ye twawafu harimwa Alkaaba ngarindo ratufu sept. Kuna udjo ufanye huit, kuna udjo ufanye cinq, kuna udjo ufanye 10, sept. Ayi, sept. Barindi. Swafa na Marwa, sept. Kuna udjo ufanye tsotsi sept. Swafa na Marwa. Ebu kedi djo kiri inu ke par hasard, bo mkana baraka, bo mdzadze. Non, non, non. C'est pas par hasard. C'est pas par hasard. Mwenyezi Mungu kadjafanya ndrongo par hasard. Sept, sept. Bo fundi, pveza undje hondziani bo mkana baraka. Wandise ze habari. Sha lazima nihunike sujet ili welewe ndro ye mada ridjo ka uyeleza usiku wa leo. Ili welewe mkana baraka. Hata milango ya ho mndro sept. Abwabu nar. Les sept portes de l'enfer. Omndro wa jahannama. Udungo isha jahannama. Basi ngona milango mfukare. Hata jahannama bo fundi sept. Ngona milango mfukare jahannama. Subhanallah. Hata wakati Mtrume Yusufa. Basi ye tabiri yawona, hatsona sept. Bo fundi, hata wakati Mtrume Yusuf itsodja sept. Qala, hamba inni, ola, hamba ndini inni ara sab'a baqaratin siman. Ola mfaume hamba tsiwono tabiri ya nyombe mbe sept. Ola mfaume wakati Mtrume Yusuf, inni ara sab'a baqaratin siman. Hamba tsiwono tabiri ya mbe mfukare. Yaakuluhunna, ngaziliwawo ni sab'un ijaf. Ngaziliwawo ni mbe mfukare. Emana zitsouliwa ni mbe 10 za barindi. Emana zaka sept. Ziliwawo ni sept. Sha zitsouliwa ni 10 ya unwe. Mtrume Yusuf arda djamba, apvo ngapvo maha mfukare. Sab'a sanawat. Maha mfukare ya tabu na maha mfukare ya raha. Ye mana eze tabu neze raha zitso maha 10, au 2 ans, au 3 ans. Mana hindri ni yamba maha mfukare. Sept ya tabu, sept ya raha. Pourquoi sept, sept? Hata eka mndru endo hedji ha trompe, hafanya ndrongo ya tsuladhimu. Mndru afanya mna ndrongo faute harimwa hedji. Zatsubidi, bahi ye punition mndru akonikiwa, mndru afunge tumu ya 7 jours. Ngofungo 3 Maka, uredjeyo hanyu wende wafunge sept. Eka uredjeyo hanyu ngofungo sept. Maka ngofungo 10, ohanyu wende wafunge sept. Eka uredjeyo hanyu ngofungo sept, bo fundi. Hata pvo nala Maka naredjeyo hatru nafanya erreur ngamfungo tumu, ngofungo sept ho hanyu, eka uredjeyo hanyu. Wa sab'atun idha raja'tum. Ye mana ndjoka nafunge sept ho hatru za barindi. Ye mana ntsudjo kofunga ndraru. Ntsudjo kofunga nne. Za bari sept. La ilaha illa Allah. Watukufu wa kheri wa imani, ntswandza nletse haku na mbeze bo watukufu. Haina yatsuwa hiya partager darasa pveza partager, ba leo ngapvo bagage. Leo ngapvo ilmu, leo ngapvo secret, leo ngarindjiao harimwa omuswanifu, nele kondo hondo lahe Qur'an. Leo ngarindjiao oharimwa omuswanifu. Nde ndreda, nde ndjizi, nde ladha ya Qur'ani nyi tukufu. Watukufu wa kheri wa imani. Na mbeze mtashe ze ceinture za hanyu. Eka ngawe tayari utape harimwa j'aime, ngawe tayari utape harimwa j'aime, upveze ulekeze urenge place, ba hata malaika wa kuhifadhi mwanadamu ngwao sept. Chaque personne, Mwenyezi Mungu ambesha malaika mfukare. Sept anges wa uhifadhi mndru. Ngono hata ze adjiri kazi dublewa, ba hizo tswandisa sept ho dublewa. Hata ze thawabu za mwanadamu, zo dublewa, zo handisa sept. Bo fundi, eka ze ndjema za mwanadamu ngazi dublewa, zo tswandisa chiffre ya sept nge do tulwa ze zéro. Namnadje, Mwenyezi Mungu hambia. Fi kulli sumbulatin, hama sab'a sumbulatin. Haeleza, hama, yani, hama nda zila miri ila mfukare. Hamba ndi sab'a sumbulatin. Mfukare, fi kulli sumbula mi'atu habba. Basi ze hamba ndini, fi subu mi'ati dhaf. Hamba mi hendjeza 700. Yani, ngalazimu wake sept ya ndje zéro. Boîte zéro, 700. Ze thawabu ngazendjeza watazwa suli 700, sumbulati, ma subu mi'a. 7000. Toujours ngapvo sept. Watukufu wa kheri, yapvo leo ngapvo ndo ridjuwe ze secret zahe sept inu, bo watukufu wa kheri. Ye sept inu, za barindini, e maesha, ze ndrongo zahatru, ezindji zilio sept. Ngaridjo ziona usiku wa leo, haina mndru yapveze yakentsi, ye place yahe, yarenge ye sujet, yapveze yadjiconcentre, yatie j'aime, eka ngawe tayari, ba ngarandisao ye darasa. Watukufu wa kheri, ngarandisao ye darasa o wakati nda unu wo. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono, Mwenyezi Mungu arinike fahamu, yarisomese, yarendjezize ilmu, Mwenyezi Mungu arisomese ilmu, Mwenyezi Mungu yarendjezize fahamu, yarendjezize ilmu, Mwenyezi Mungu aridjaaliye rike wandru wa kheri na baraka. Watukufu wa kheri, ngamdjio ho ndziani nandise ayo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, je vous aime grâce à Allah. Ngani mwandzoni nyontsi pia hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngani mwandzoni nisiwavendza hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngani mwandzoni nyontsi pia hasibabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baanda yapvo eka risa rambilana, haina mndru yandzihe, je vous aime grâce à Allah. Haina mndru natriye ngani mwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu, haukana rimwambiyani harimwa ze hadithi neze aya za Qur'an, uka wandru wandzanao ha Mnyezi Mungu, ngwadjoka ho ntsini mwe shivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu, na miongoni mwa ze secret, miongoni mwa ze secret zahe darasa leo, ridjoka heleze sept. Engodjoka, hata wadjoka ho ntsini mwe shivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu. Groupe zo sept tsena. Tsi huit, tsi 10, zo sept. Bufu. Sept ngapvo habari. Wallahi al-azim. Hata ze groupe zidjoka ho ntsini mwe shivuli shahe arshi ya Mungu. سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Groupe mfukare, groupe saba. Ye mana zitso kume, no bagoni kiyama ndrongo wendji za barindi. Ye mana wa zitso groupe 20, au zitso 30, na bagoni kiyama ndrongo wendji. Za barindi ni zitsungo ka sept groupe. Hata bagoni kiyama sept groupe. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ya salam, ya salam. Za barindi ne ntsu ya kiyama idjoka ukaye djumwa, na yo nde septième jour. Harimwa omfumo, harimwa e date ya kiislamu. Ye djumwa, yo nde septième jour, harimwa e kiislamu. Nde usiku wahe fête yahatru riko uswali djumwa, ila nde septième jour. Sisi ye kiislamu, eka ngariwazao, basi ye septième jour, yo uka nde vendredi. Nde septième jour, ila nde jour ya mwiso yahe omfumo. Ila nde septième jour. Ze ntsi za kiislamu, wo kwafanya hazi, c'est vendredi. Yo nde septième jour. Nde mwiso he semaine. Hata ntsu ya kiyama ngedjoka ye septième jour. Subhanallah. Mnyezi Mungu adjoshinda yaumbe dunia inu. Un jour, adjoshinda yaumbe dunia inu. Yastawa harimwa ye arshi yahe. Mnyezi Mungu ngena ze possibilité. Hila ndza, atsoshinda aumbe dunia inu. Même une heure de temps. Même une minute. Hadjodjuwa yaumbe ze mbingu, ne ze ardhwi, ne milima, ne dunia. Hadjodjuwa ziumbe par une minute. Eza bari Mnyezi Mungu yaziumba six jours, ye septième jour, ndapvo yalingana harimwa ye arshi yahahe. Kadjaziumba deux jours. Kadjaumbe dunia inu trois jours. Hadjoshinda umbe dunia une seconde. Wallahi al-azim. Mnyezi Mungu eka ngwandzo, hadjoshinda yaumbe ye dunia inu par seconde. Ize bari ndi Mnyezi Mungu yakahumbe dunia yafanya six jours, ye septième jour, sept jours. Six yaumbe, sept yalingana harimwa ye arshi yahahe. Nde septième jour. Ye mana itso nde sixième jour. Yalingana harimwa ye arshi yahahe. الرحمن على العرش استوى. Halingana harimwa ye arshi yahahe. Ika nde septième jour. Ye mana itso nde huitième jour. Itso 10e jour. Itso premier jour. Itso deuxième jour. Za bari hindri. Yapvo ngapvo hikma. Yapvo ngapvo ujuzi. Watukufu, eka mtsamsia, mtsamtia ze ceinture. Mtsamdjilekeza bo watukufu. Haina mndru na pveze yakentsi ye place yahahe. Yarenge yeze place za mwando, ba ngarindjiyao harimwa ye darasa. Baanda ramwambiyani uka rihimidiya Mnyezi Mungu tsina zimshindao. Ngaritsahao ze rahma za Mnyezi Mungu zendelee eka yiri wahe ziumbe. Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallama. Ngariomba Mnyezi Mungu yarinike za kheri. Mnyezi Mungu arinike baraka. Mnyezi Mungu arinike maesha mema. Ba hata husujudi, rambilwa risujudi ha ziungo mfukare. Subhanallah, hata husujudi riswali, rambilwa risujudi ha ziungo mfukare. Ndo uso, pvadzima ne mbua, ne madjandza yo mayili, ne magunguno yo mayili, ne zentsa za maya zo mayili. Sept choses. Hata ziungo, hata hoswali. Ngandzo ukaze ziungo mfukare pvontsi hosujudi. La ilaha illa Allah. Watukufu, eka msanganyi tayari, ngarindjiyao ho ndziani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu yaumba iduniya yinu. kutsina zimshindao. Ngaritsahao ze rahma zendele wahe ziumbe Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Ngamdjo unisamihi harimwa mna segondi, raha ndjandjo harimwa temu, nifungue mna kiswa wa Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Lazima mnisamihi. Ridjo harimwa temu ya heze sept sept. Na mkeradhi, nivumbue Mtrume, beshwa une minute, rimswalie, ngeri ndjie oharimwa ze habari. Mtrume alayhi swalatu wa salam, haka hafiancé e mwana wa Abu Lahabi. Astaghfirullah al-azim. Mdjo nisamihi, astaghfirullah. Tsibewa. E mwana wa Abu Lahabi, haka hafiancé e mwana wa Mtrume. Bofu, mwishi. Iyo raha kapvadjaka pvwadzuba aya zaziya uka mndru yatsilole, mwanamshe yatsilolwa ni mndru kafiri. Iyo ava. Ava pvwadja dzuba ze aya uka Muislamu, mwanamshe mtru katsodjuwa alolwa ni mndru ambao katsi Islamu. Iyo kaikiri, iyo tsi ndo la kweli. Ava pvwadja dzuba aya mandizo. Izo wandru waka uyeshi normal. Basi ye mwana wa Abu Jahali, wa Abu Lahabi, ado Abu Utba, mwana wa Abu Lahabi, haka hafiancé e mwana wa Mtrume, kwa izo famille. Tsamba nika Abu Lahabi, wende mwananya mbaba Mtrume, Abu Lahabi. We mwananya mbaba Mtrume, izo famille za karibu. Utsudjo shanga harenge adui, les familles. Abu Lahabi, c'est le frère là, c'est le frère de père de prophète. Haka hamfiancé hadja mlole, hamfiancé. Halafu, Mtrume sallama, hakantsi nguto darasa. Wakati hafiancé mwana wa, kadjanikiwa utrume. Wakati e mwana Abu Lahabi hafiancé mwana Mtrume, raha kadjakanikwa utrume. Kadjamba ye Mtrume namrentsi masanamu namrentsi djau. Hamfiancé, hamfiancé. Baanda pvo idja, Mtrume hadjanikwa utrume. Handiswa eleze za Mngu ne za Mtrume. Namrentsi djau, inu haramu. Yapvo nde problème yandisa. Wandru wandiso mienga. Pvane problème utsambie wandru ka usambie za kweli. E problème utsambie wandru ka zinka zirendwa. Basi wandru tso ukaushiya. Sheka utsodaza ngawe daba. Hudaza ngawe sachachacha. Hudaza ngawe yaani ngawe serere. Hudjuwa serere? Ka utsodaza ngawe serere ho dahoni. Utsorendwa serere. Haina zidjo udjiri serere. Mvinyo kuna urongowa. Mbange kuna urongowa. Kuna amba ndo aswali. Ye utsuswali umrentsi. Ye utsufanya, yaani ngawe serere. Eka ngawe serere ho dahoni hanyu. Kutsuamba ze kweli. Kutsuamba vérité. Kutsuamba pvanu djau. Kutsusubuti warongowa amba ndrongoho. Basi ngawe serere wandru wo uhwandza. Ah, tu es gentil. Tu es très gentil. Eka utsona mndru hanu mba mvinyo pvala, hanu mvinyo pvala. Oh, tu reposes la tête. Tu es gentil. Harenge mwanamshe ngufanyo zina pvala, hadja pvala ngufanyo zina. Oh, quelle belle. Ta copine, c'est très belle, là. C'est très belle, là. Allez, allez, entrez. Tu es gentil. Pvala we gentil. Ka utso mtsi na ushonga na ufisidifu. Sha utsimwambiye ndrongo za Mungu. Utsambe ndrongo za haramu. Utsambe kinu haramu. Ya pvala we mdjufumo. Pvala we adui. Pvala we adui. Pvala we daba. Eka utsamba ndrongo za uka zinu kazirendwa. Zinu haramu. Pvala we daba. Utsambe inu mvinyo, ishiya le daba, lidjela tseka seti katsudjo zipvirao. Eka daba, epvanu ngawe na hawara, kurantsu, pvanu ndrongo, utawa, ndeze, wa mferao, ndeze copine, ngwandzo ndjela vyao. Haya, hudwandzo mbio kapvanu kudja swali shiya, atsuwa hadja, wala shehi hadja. Djirende wali na tsidjitili na makaula na djaula tsidjitili. Haya, hudwandzo mbe pvanu zinka zirendwa hetsu. Hudwandzo mba kambaya, madjumbo ya umabule darasa. Na mwisheneze darasa, kangwandzo darasa, ndawa ngare Djibrili hodoka ihona. Nda mwangare iho, zarla huneze tini. Ayo, subhanallah, yaani, yo nde problème ya hedu nayi. C'est ça le problème. Iyo nde problème yahe dunia inu. Eka hukubali, ngodjo tapar mwe j'aime. Kudja hiwa partage, obezo partage vite. Eka hukubali ze bali zuka. Iyo nde problème ilo dunia ni ba. Yaani, iyo nde problème. C'est le problème. Iyo nde problème, problème, problème. Yapvo we djau, pvala we gentil, we intelligent, we mndru djau, we mndru djau, subhanallah al-azim. Iyo itsoka hama mna kiswa mtiti, ngamdjo unisamihi. Mna ndrongo mtiti. Tseshelea. Tsisomo mna kiswa yandzihwa harimwa ziyo. Mna kiswa wa zinyama. Mna kiswa livre yakawandziha histoire za wanazinyama. Halafu eleza uka ngapvo wanazinyama. Yo tsi hadisi ya Mtrume, tsi hadisi ya Uislamu, sha yo hadisi za wanazinyama. Yaani livre yakaeleza histoire za wanazinyama. Wandru wakawandziha na zi histoire wanazinyama les animaux. Basi wandziha mna kiswa pvo ka. Ngapvo mna yi, masalani, wandza mna kiswa ka simba. Inu simba, na inu nde inu simba, tigre, na inu hindri ni ila ya sa tsena ila riko hambwa dhibu. Inyama tsena ramba djeshi Farantsa dhibu, yo nyama tsena yo ula nkuhu, yo ula zindru, yambwa dhibu. Aya, halafu tsena wakaya na hindri ni na mbwa. Mbwa, chien, na simba, na dhibu. Zo ndraru ngodjo ka izo danger. Simba msiru, na mbwa ya msiru. Tsi mbwa ya dahoni sha mbwa ila pvoko yo ka msiru, ni ho yo ula mndru zila, mbwa ya msiru. Halafu ngwawo wararu ho, o wararu, harumwa msiru hula. Kwa mazefu toujours ngwa mrao. Ngodjo simba yende shefu. Halafu simba, ila simba, yo hadisi yandzihwa, yo tsi hadisi ya mtrume sha wo mna histoire yandzihwa harumwa shiyo, yakandza yeleze exemple, ngamdjo unambiya exemple iyo. Na mwishe mna kiso. Halafu,